Esiste vero? Esiste vero Lovetti? Lovetti maffaggiaio? Ma come lo feci fare? Ma come lo feci fare? E' colpa mia, colpa mia! Ma come ci porta il desto un birno? Ma come ci porta... Mi va a messa a fidare tanti chiede a chi ossia di la gente! E qui ce la va a dire a mamma ieri? Qui ce la va a dire... Per iam maffaggiaio? Lovetti maffaggiaio?!